Selleks korraks viib tee meid Haapsallu. Suuremat matkamist me metsas ei tee, kuid luusime mööda linnusõvaremeid, ööbime kämpingus Pikseke, testime mu uut mikrofonikomplekti ja saame isegi auto soodsalt hooldatud. Mõnusat kaasakulgemist. Asusime teele juba neljapäeva õhtul, haarasime lapsed peale otse lasteaia väravast ja teekond Haapsalu suunas võiski alata. Miks juba neljapäeval? Selgub ka peagi. Jõudsime siia Piksekese kämpingusse ja seekord on meil plaan hakkama saada ilma vooluta, sellepärast et me valmistume meie pikaks suvetripiks siis Sloveenias ja Itaalias, kus osad campsite'id on nii suured, et selleks, et seal leida kuskil selline privaatsem koht, siis väga tihti sellesse privaatsesse kohta vool ei ulatu. Aga meil on 100 ampertunnine liitiumaku ja 175-vattine päikesepaneel, millega me peaksime ilusti hakkama saama, kui me just külmikut pidevalt sees ei hoia. Oleme neljapäev kuni pühapäev siin kämpas ja siis me üritamegi aru saada, et kas siis 4 päevaks meile piisab sellest elektrist, mis me sealt akust saame. Aga selle kõige eelduseks, et see vastu peaks, on siis see, et päikesepaneel peab olema puhas. Kui nüüd nähtu tekitab ka sinus soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale sobiv haagis välja ja tellimust kinnitades ära kindlasti unusta kasutada sooduskoodi ARVIDRET, sest see kood annab sulle kohe siraka soodustust. Tegelikult teine põhjus, miks me siia Haapsalusse tulime, lisaks sellele, et see on väga kena linn, on see, et siin on selline koht nagu Tradila autokeskus. Nüüd tulevad väiksed reklaamiminutid. Mulle nende eest muidugi makstud ei ole, aga ma lihtsalt tahan anda sellise nipi, et tulin siia Haapsalusse Tradila autokeskusesse ja miks? Sellepärast, et see on ametlik Renault teenindus, mina sõidan Renault'ga ja siin Haapsalus on teenindus 3 sotti odavam kui Tallinnas. Mitte hind ei ole 3 sotti, vaid vahe on 3 sotti. Ehk kõigile ma soovitaksin ikkagi võtta hoolduspakkumisega väiksematest linnadest, vaadake mingi lahe linn, Viljandi või Haapsalu ja võtke enda autole hoolduspakkumine. Selle 3 sotiga me terve perega oleme siin neljapäevast kuni pühapäevani ja ma arvan, et see on ikka oluliselt mõnusam kui kuskil kodus diivanil lesida suve ajal. Seal Tradilos oli päris lahe veel see, et lisaks ideaalsele netiühendusele ja sellele, et sai mitmeid uusi autosid näppida, oli samas hoones veel auto- ja rattakaupade pood Fixus ja aiatoodete kauplus Agrovaru. Ühesõnaga, jätkus põnevust nii õli kui ka rohenäpule ja mina olen neist veidi mõlemat. Aga aitab nüüd autohooldusest. Räägin teile hoopis kämpingus Pikseke. Meile meeldivad kõige rohkem kämpingud, kus omanikud ise elavad koha peal ning kämping Pikseke on just selline. Siis ei ole sellist tunnet, nagu läheks teenuseid tarbima, vaid nagu läheks külla. Kämping Pikseke omanikeks on lahe abielupaar, kellest meespool on tegelikult sünnipäraselt soomlane Marko Olavi Lehtonen. Tegelikult soovitan tema kohta kuulata Vikerraadio päevade saadet, mille video alla lingin. Aga kui lühidalt rääkida, siis tegu on tõelise estofiiliga, kes käis tihedalt Eesti vahet juba nõukogude ajal. Tal on Eesti kodakondsus,
ta armastab Eesti rahvast, kauneid Eesti naisi ja ilusaid autosid. Võiks ju arvata, et tulimegi linnast Haapsalu lihtsalt sellepärast, et auto hooldusesse viia ja enne pikka reisi ette valmistada, aga päris nii see siiski ei ole. Nimelt, minu vanaisa Villem Treimann oli aastaid Haapsalu gümnaasiumi direktor ja elas Haapsalus ja ka minu onu pere elas Haapsalu külje all Uuemõisas. Eks see Haapsalu rongijaam, kus me siin praegu oleme, ei olnud päris see, kuhu me tihtipeale sõitsime nädalavahetuseks Balti jaamast Haapsallu, vaid siis oli Uuemõisa jaam. Aga jah, Haapsalu on minu jaoks tuttav koht ja üpris kodune, mõnus ja nostalgiline tunne on tegelikult siin olla. Kui nüüd rääkida natukene ajaloost, siis reisjate vedu lõppes siin 1995. aastal, kuid kaubarongid jätkasid liikumist kuni 2004. aastani ja peale seda võeti siis raudtee üles ja tehti sellest kergliiklustee. Põhimõtteliselt saad siis jalgrattaga mööda seda sõita. Aga rääkisin kohaliku muuseumi töötajaga ja tema ütles, et põhimõttelised otsused Eesti valitsuse poolt on tehtud, et see raudtee taastatakse. Lihtsalt ei ole veel päris selge, millal, kuid pakkumisi juba võetakse ja ma saan aru, et Viilsaar-Tööning võib-olla saan kunagi jälle tulla rongiga onule külla. Miks mitte? Kuna ma oma onu perest juba juttu alustasin, siis sel aastal juhtus nii, et veetsin nende talus ka jaani õhtu ning enne kui räägime edasi Haapsalu linnast, siis nautige veidi Haapsalu ligidal asuva Jalukse küla jaanilõkke vaateid. Lahtine Cadillac, juuksed lehvivad, merest soolane su näht. Võõras riigis incognito, silmades peegeldab isiklik metsikrand, me plätud liiva täis. Incognito, ümber sinu on vaid rätik nüüd ja silmad kui pistatsiad. Aega meid ei olnud online ja suva, mis kõik latsivad. Sa läbi mu kaamera ja kõik nii kadedad. Kui meremees admiral ma uurin ja seiklan su ratiku all. Su keha nii prunikas küpsi su rio. Mäletad kunagised venkude peod, kus kartsid, et minuga sa näidata väljas. Kus sa nüüd tunnad igast mu sammust. Elu kui batuga. Kõige kuulsam asi Haapsalus on kahtlemata Valge daam. Ja seda Valget daami võib näha siis minu taga olevast aknast augustikuus. Üritan netist leida mõned pildid siia taha ja soovitan kõigil tulla augustikuus olevale Valge daami festivalile. Ja siis on siin need nõlvad on inimesi täis ja kõik ootavad õhtul kuskil 11 paiku seda Valge daami saabumist. Ilmselt huvitab teid ka see Valge daami legend. Ma seda ei viitsinud netist nüüd meelde tuletada, aga ma üritan nagu rääkida sellest, mis mu vanaisa mulle kunagi rääkis. Et väidetavalt oli siis olnud kunagi selline asi, et need toomhärrad, kes siin kloostris elasid,
nemad pidid elama väga nagu tagasihoidlikult ja neil ei tohtinud olla mingisugust kokkupuudet naistega. Aga üks toomhärradest ikkagi armus ühte naisesse ja tahtis temaga kogu aeg koos olla. Aga nad ei saanud koos olla ja mis nad siis välja mõtlesid, oli see, et see naine tuli siis poistekoori lauljaks niimoodi, et ta riietas ennast nagu poisiks, teeskles meesterahvast. Aga see tuli välja ja siis karistuseks juhtus selline asi, et see toomhärra siis visati vangikongi surema ja selle naisele vist anti, ma ei teaks, vett ja leiba äkki ja müüriti ta sinna kuhugi akna juurde sisse. Ja siis sellest ajast peale väidetavalt ta käibki siis augustikuus kummitamas. Teine kuulus koht Haapsalus on kindlasti sealne rannapromenaad ning kohalik kuursaal, kus saab tantsida. Hoopis vähem teatakse aga sellest, et Haapsalu tagalaht on suurepärane koht ka linnuvaatluseks. Näiteks lindudest, keda näidati sealselt teadete tahlil, jäi meil nägemata vaid merikotkas. Samuti on vähe teada seik, et kuigi paljud on põnevusega vaadanud vees olevat jääkaru kuju, mille originaali autor on Roman Haavamägi, siis vaid vähesed teavad, et tegelikult oli analoogseid kujusid seal veel mitmeid. Lihtsalt juhtus nii, et kuna kujud olid tehtud puidust, siis teise maailmasõja ajal panid Nõukogude väed need lihtsalt ahjus põlema. Selleks, et sooja saada. Siin Haapsalus on lahe komme, et saab neid pinke nagu rentida nendele pinkidele selliseid mälestussilte. Tegelikult meil on plaanis ka vanaisale selline pink siia rannaäärde rentida. Mis siis veel Haapsalus teha? Meie lemmik söögikoht on kindlasti Viigi kohvik, aga kui vee äärest saab villand, siis soovitan käia ringi lihtsalt mööda armsaid linnatänavaid. Põigata sisse erinevatesse söögi- või lõbustusasutustesse või kas või kirikusse ning nautida lihtsalt väikelinna idülli. Silmades peegeldab isiklik metsikran, me plätud liiva täis inkognito. Me lahtine Cadillac, juuksed lehvivad, merest soolane su nahk. Võõras riigis inkognito, silmades peegeldab isiklik metsikran, me plätud liiva täis inkognito. Selles kandis rannateed on GPS-i jaoks nii metsikud. Sõidame nii kaua, sest meil meeldib olla eksinud. Sa läbi mu kaamera ja kõik nii kadedad, silmad ei valeta. Ja meil on järgi 92 päeva suve, kus pole meil plaane veel. Auto pargitud vette ja ei leiaks meid ka KGB. Me jälle nagu 16 kilime ringi. Üks koht, mida tasub Haapsalus kindlasti lastega külastada, on Iloni imedemaa. Meie oleme siin juba mitmeid kordi käinud, aga praegu on siin üks lahe näitus ka, mis räägib sellest, kuidas vanavanematega aega veeta. Et kindlasti soovitan, kellel väiksed lapsed on, siis tulge raudselt siia. See on kindlasti koht, mis väärib siis külastust. Raudpolt. Tegelikult nüüd oleks ka aeg, et rääkida teile ka Paralepa rannast, mis on Haapsalu tuntuim superrand. Kuid samas on see ka ideaalne koht, et täita oma lubadust ja rääkida, kuidas oma blogides olen heli paremaks saanud. Ilmselt võib tekkida küsimus, et mida ma siin parkimismajas teen. Nagu juba kombeks on saanud, siis tihtipeale räägin mingist põnevast tehnikavidinast või tootest. Ja seekord olen tulnud siia Ülemiste keskusesse ka ühele põnevale seadmele järgi. Et kanali fookus on kindlasti metsas käimisel ja looduses perega aja veetmisel. Aga miks mitte rääkida ka põnevatest tehnikavidinatest sinna linnulaulu vahele. Pika mikrofonide sissejuhatuse jutu lõpetuseks olen tulnud nüüd siia Haapsalusse Paralepa randa, kõige kuulsam rand. Väga mõnus lastega käimiseks, sest vesi on madal ja soe. Veidi mudane, aga samas see on kõik ravimuda. Kui keegi on lugenud raamatut Trips-traps trull Haapsalus, siis ta teab täpselt seda. Ühesõnaga, väga paljud inimesed ilmselt filmivad enda pere tegemisi. Ega igaüks ei peagi blogi pidama, aga
mälestuseks ikka ju filmitakse ühte koma teist. Ja ka meie alustasime niimoodi, et lihtsalt, et neid videosid vanavanematega jagada. Ja põhiline jama, mis nende videote juures oli, et isegi kui telefonid teevad juba päris head pilti, siis heli oli ikkagi õudne. Minul see õudne heli püsis ka siis, kui ma juba jagasin neid videoid. Ning minu vaatajate hulgas õnneks oli ka Fotopoint, kes võttis ühendust ja saatis mulle tasuta Boya mikrofoni. Tegu on siis veidi kõrgema klassi Hiina tootjaga. Ja ilmselt paljud nüüd ütlevad, et mis see siis on, et 70 eurot mikrofoni eest, et 5 korda odavamalt saad sa osta sealt eestlastele tuntud Hiina netipoest neid samasugused komplekte. Aga mõtlesin, et teengi teile siin ühe testi, et mina olen ka neid vigu teinud ja neid odavaid mikrofone ostnud. Et praegu mul on siin küljes siis see Boya mikrofon, mille sisse ma räägin praegu. Ja siis on mul veel teine odavama tootja mikrofon on ka küljes. Ning teen siis sellise switcheroo, et ühendan selle odava tootja mikrofoni nüüd oma gimbali taha ja siis te saate kuulata, et mis see heli siis teeb. Kusjuures ma katsetan meil praegu sellist asja, et sellel Boya mikrofonil on ka mingisugune digitaalne selline tuule elimineerija, et siin on päris kõva tuul. Ma proovin nüüd selle sisse lülitada. Kahjuks rannas tuulesummutuse funktsiooni test hästi ei õnnestunud, sellepärast et Boya mikrofon võttis selle maha ka palju svammiga. Nüüd siis proovin hoopis kodus tekitada soojapuhuriga sellist tuule heli. Hetkel ei ole see digitaalne tuulesummutus sisse lülitatud ja nüüd lülitan. Kui tuulesummutus on sees, siis see sinine tuluke siin all vilgub iga 3 sekundi tagant. Ja ma loodan, et nüüd on mingisugune helivahe kuulda. Aga nüüd keerake enda kõlarid, ma arvan, vaiksemaks, sest nüüd ma ühendan taha selle odava Hiina tootja, teise Hiina tootja, kusjuures Boya on ka Hiina tootja, aga selline kõrgema klassi toode siis ütleme. Ja nüüd siis, olge valmis, 15 eurose mikrofoni heli tuleb kohe. Nii. Peaks olema sisse lülitatud. Ja heli on nüüd siis selline. Ma arvan, et seda on päris inetu teil kuulata. Ma räägin täpselt sama kõvasti. Ma ei tea palju mikrofonidest, aga mul on kõrvad peas ja ma arvan, et teil ka. Ehk kui soovite teha vlogisid või lihtsalt perevideoid, siis Boya on selline hea mikrofoni komplekt, millega siis alustada, mis teeb täiesti viisakat heli. Aga olgu, peace out. Haapsalusse tulles üks koht, mida veel kindlasti külastada, on Bürgermeisteri Holmi puhkeala. Siia võib tulla siis auto või jalgrattaga või jalutada, see ei ole tegelikult linnast üldse kaugel. Mul oli suur plaan siin drooni lennutada, aga nii kõva tuul on, et seda kindlasti ei saa teha, aga ma üritan ikkagi mõned kaadrid siit tabada. Ja jah, just, kui Haapsalusse tulete, võtke piknikukorv kaasa ja sättige enda sammud siia Bürgermeister Holmi puhkealale. Kui nüüd rääkida veel Haapsalu rannaäärsetest aladest, siis näidata tasub ka sealsamas Paralepa ranna vahetus läheduses olevat Haapsalu seiklusparki. Käisime seal ka mitu aastat tagasi ja kusjuures Mirt on seda tihti peale meelde tuletanud ja tahtnud tagasi minna. 3 aastat tagasi pidin ronima veel temaga koos, kuid nüüd turnis ta 6 meetri kõrgusel juba üksi. Ehk jah, ei ole sellist asja nagu kaua aega tagasi, vaid on mälestused, mis tähendavad midagi ja jäävad meelde ning siis need, mis ei jää. Meie kui vanemate ülesanne ongi püüda aidata lapsel elu muuta huvitavaks, nii et neid tegevusi, mida mäletada, oleks ikka rohkem.